Kabinetin enilenmesi için verildi 100 bin leydän zeedä. Burada koyuldular eni masalar üürenicilär için, alındılar kiyatlar, üürenmäk materialları, dolaplar, hepsi yazıları tutmaa deyni. Hepsi bunnar yapêrlar derslerin geçirilmesini taa zamandaş hem taa kaliteli. Üürenicilär için bölä diişilmeklär diil sade eni interyer, ama taa bir motivaţiya üürenmeyä. Спасибо большое за оказанную поддержку. Saa ol isteeriz sölemää, ani bölä yardım oldu bizim klasımıza. İleri dooru hepsi bunnar yardım edeceklär rumın dilini taa islää üürenmää. Rumın dili üürenmesindä yardımnamak büünkü gündä devletin baş neetlerin birisiydir. En önemni, ani uygun koşullar kurulsunnar diil sade kasabalarda, ama küü okullarda da, dedi Üüretim ministerlii halklar baalantıları izmeti başı İvan Duminika. Для нас очень важно поддержать. Bizim için pek önemni yardımcı olmaa rumın dilinin üürenmesindä. Neçinki biz lääzım karşı çıkalım üürenicilerä, ayırı 9-cu, 12-ci klaslarda. O sebeplän, ani devlet ekzamennarı lääzım versinnär. Ama biz rumın dilini üüreneriz diil sade ekzamennar için, ama lafetmää onda hem ileri dooru üürenmää Kişinövda, universitetlerdä. Uzmannarın laflarına görä, Boris Yanakoglu adına liţeyi bu proektä girdi, çünkü burada uşaklar islää uurda göstererlär kendi bilgilerini hem üüsek çıkışları, nışanadı Gagauziya üüretim bakanı Natalya Kristeva. Учитывая тот интерес, который проявляют Alıp esaba, ne kadar meraklanêrlar burada üürenicilär dillärlän hem görüp onnarın çıkışlarını regional hem respublika olimpiadalarda, kabledildi karar, ani maasus Boris Yanakoglu adına liţeyindä rumın dili için kabinet enilensin. Biz bulunduk olayda, angısında üürenicilär halizdän gösterdilär, ani dili bilerlär onnarın yaşı için. Öncä testlerdä dä onnar kendi bilgilerini islää uurda açıkladılar. Enilenmiş kabinet olacek liţey için önemni, çünkü burada uşaklar ekzamennerä hazırlanaceklar hem lafetmäk becermeklerini dä ilerledeceklär, urguladı Boris Yanakoglu adına liţey başı Natalya Uzun. Для нас это событие очень важно, потому что Bizä deyni bu olay pek önemni. Bakmayarak, ani okulumuza çok yıl artık, bizim uşaklarda var kolaylık işlemää, da Natalya Nikolaevnanın teklifinä görä hem Üüretim ministerliin hatırınnan bizdä kabinet enilendi. Şindi üürenicilär taa islää koşullarda olaceklar. Düşüneriz, ani taa tehnika da gelecek ileri dooru. Hepsi bunnar yardım edeceklär uşaklara üürenmää dili, hazırlanmaa ekzamennerä nicä 9-cu, ölä dä 12-ci klaslarda. Üüretim uurunda uzmannar sayêrlar, ani enilenmiş kabinet rumın dili üürenmesi için o taa bir adım, açan Gagauziyada kurulêrlar kaliteli hem uygun koşullar okullarda. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.